Аусутә еилатәара аартуа Аԥсны Жәлар Реизара аиҳабы Валери Кәарҷиа иҳәеит иҟалаз ахҭыс аҭыԥ ақәҵаразы адепутатцәа ахәаша аҽны ишеизаз, аха абжьыҭараҿы ианнеи абыжьқәа шазымхаз. Ҳара иҳалымшаз Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа иӡбеит ҳәа азгәеиҭеит Валери Кәарҷиа. Убри аан иара иҳәеит Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр аамҭала имаҵура аҟынтәи ихы дшақәиҭыртәыз, аамҭала акәымкәа зынӡаскгьы ихы дақәиҭыртәырц зҭаху ыҟазаргьы, хаҭала иара дшадгылаҩу Аԥсны анапхгара ирыдыркылаз аӡбамҭа. Амза 30 рзыҳәан ныҳәа ду ҳаман, ишахәҭаз, зынӡак шәаҳәарыла иаҳзымҩаԥамгазаргьы, ишахәҭоу, иахьатәи аамҭа бааԥсы злаҟоу ала, ицәгьамкәа аныҳәа мҩаԥысит ҳәа сгәы иаанагоит. Ари акоронавирус шыҟазгьы, егьи, ус имкыкәа амалауха, акрыфарҭақәа, акрыжәырҭақәа, аресторанқәа, егьи зҳәаз еиԥш, ишрылшоз ала аус руан, убри хәыҷык, убригьы иаҳԥырхагахазар ҳәа сгәы иаанагоит, иҟалаз ахҭыс. Ҳара ҳаизахьеит знык, ҩынтә, хынтә, ҳҳәынҭқарра излаԥырхагам хаала ҳажәлар иаҳа изларманшәалахаша ала ақәҵара ҟаҳҵан, иқәҳаргылеит араҟа, нас абжьы азымхеит, абжьы зымхеит, сара сыхәҭаахьы апрезидент ҭабуп ҳәа иасҳәоит, ҳара иаҳзыҟамҵаз, ҳадаҳкылартә иаҳзыҟамҵаз ақәҵара иара имчала амҩа аиҭеит. Ҳаргьы убри акәын иаҳҭахыз, ауаа инымҟьарц, ишахәҭоу иҟалаз шыҟалаз, азакәан ишаҳәо ала, аилыргара аиурц азыҳәан. Абри ҳадаҳкылазгьы ахәаша, уи ашьҭахь иҟазгьы ацәажәарақәагьы, ҳәара аҭахума, иҟалаӡомызт. Иҟалаз ахҭыс азы ргәаанагарақәа рҳәеит Аԥсны Жәлар Реизара адепутатцәа. Гиви Кәарҷиа иажәақәа рыла, аветеранцәа ишакәым ирызныҟәоит, убри аан аҭамзаара ашьҭаҵара, ацымхәрас аматериалтә цхыраара шәаҳҭоит ҳәа рарҳәеит. Адепутат иԥҟара ари азакәан иаҿагылоит, ахҭыс азы адепутатцәа ҳгәаанагарақәа ҳҳәароуп, иҳәеит Гиви Кәарҷиа. Натали Смыр аилатәарахь Аԥсны Аконституциа алгеит. Иҟауҵо анузымдыруа азакәан уқәныҟәозароуп, лҳәеит лара. Аконституциа ахԥатәи ахы азакәанԥҵаратә мчразы 39-тәи ахәҭаҷ ануп адепутат иаанкылара, насгьы игәаҭара азин шыҟам. Ацәгьа аниуаз аамҭазы уи иқәымшәазар. Иара убас иҿҳәара нҵәаанӡа иамхра азин ҟалаӡом. Уи апрокуратура иаӡбоит, абас ануп, лҳәеит Аԥсны Аконституциа адепутат. Лара даҿагылоит адепутат икьымсра ихыхра, убасгьы иацылҵеит апатриотизмра иазку аусмҩаԥгатәқәа рцымхәрас бжеиҳан еидтәаланы аҵәцақәа нкылоу аныҳәақәа шазгәарҭо. Лара лажәақәа рыла ахысрақәа дырҿагылоуп, аха урҭ ҳаԥсуа менталитет иахәҭакны иҟоуп. Аконфликт иалахәыз адепутат Гари Кокаиа иалхыҩцәа рҿаԥхьа иҟалаз азы аҭамзаара шьҭеиҵеит. Аусҭҵаара ихы шалаирхәуа, иду аҭакԥхықәра шихимхо иҳәеит. Адепутат иетика еилазгеит, аха иҟасҵаз цәгьоураны ахәаԥшра аҭахым, иҳәеит Кокаиа. Жәлар Реизара адепутат Алмасхан Арӡынба излеиҳәо ала, Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра ахыбра иақәкны ахысра ыҟаӡамызт. Лаша Ашәба игәаанагарала, аҭагылазаашьа мариам, азакәан аҿаԥхьа зегьы еиԥшуп, аха аус ҭырҵаанӡа аӡәы ахара идҵара азин ыҟаӡам. Анаҩсан ажәа иман Аԥсны апрокурор хада Адгәыр Агрба. Иара маҷк дагханы дааит, уажәраанӡа гәыԥҩык адепутатцәа аус аҭҵаара аӡәгьы даҿӡам ҳәа зҳәаз рызгьы, егьырҭ рызгьы ирылеиҳәеит иахьа хымш шҵуа аус ҭырҵаауеижьҭеи. Азакәан излаҳәо ала, азин рымоуп хәымш, 15 мш, 60 мшы аҿҳәара аус аҭҵааразы. Убри аан иазгәеиҭеит 15 мш рыҽҭагӡаны аус аҭҵаара рыҽшазыршәо, аха иаҭаххар еиҳангьы иадхалар шауа. Амала аусура аӷьырак мҩаԥыргахьеит, ашаҳаҭцәа ракәзар, зегьы ирҿымцәажәац. Адепутатцәа иқәшаҳаҭхеит. Жәлар Реизара аиҳабы излаиҳәаз ала, иахьа аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр арзаҳал иҩит, аамҭала ихы дақәиҭны дыҟаларацы апрокуратура аус ахьынӡаҭырҵаауа. Ҳарҭ ҳаилатәараҿы апрокурор ҳаизыӡырҩит, макьана излаҳаиҳәо ала, 15 мш аҿҳәара иҭахуп абри аус аҭҵаара азыҳәан. Уажәтәи аамҭазы аан, нас, ажәлар еизеит, ижәбоит, ашҭа азна ауаа гылоуп. Зҵаарас иқәгылоу абри аус ҭҵаатәуп, ахәаԥшра аҭахуп ҳәоуп. Нас апрезидент ихәҭаз ҟаиҵеит, аамҭала рызегь рус аанрыжьит, уажәшьҭа аҭҵаара ҳазԥшызаауеит, апрокурор хада иҳаиҳәо ҳбап. Иаарласны, нас, уи 15 мшы рыҩныҵҟа ари ииасыз хымш алаҵаны ҳауп, 12 мшы аанхеит, аха абарҭ 12 мшы рыҩныҵҟагьы апрокурор ҳиԥхьар ҟалоит, нас, аус банӡа нашәыгӡахьоу, нас, иара апрокурор излаиҳәаз ала иҟалар ҟалоит, иҳәеит, 15 мш ҳахьымӡар, усҟан ара сааины саргьы, нас, иҵегь мшқәак ацҵатәуп ҳәа аҳәара ҟасҵоит, нас, ара ари ус ишахәҭоу иҭымҵааӡакәа ҳарҭ ҳазалацәажәаӡом иҳәан, нас адепутатцәа азыразуп, нас абри амчыбжь аҩныҵҟала апрокуроргьы ҳиԥхьар ҟалоит, наимама инамоу ашәахь аҽныгьы ҳиԥхьаны ҳаизҵаар ҟалоит, нас аҿҳәара иурҭаз, иумоу азакәан иҳәо иузхома, ааи иҳәар, нас ҳгәыӷуеит абарҭ жәаҩа-мш рыҩныҵҟала аҭак ҳауп ҳәа. Иара ахҭыс иалахәыз МВД аа дара аамҭала аус рымоу, Гарик Кокаиа ҳколлегагьы абарҭ амшқәа рыҩныҵҟа аилатәараҿы дааӡом, нас абри ус изку аилатәарақәа рҿы дааиӡом, насгьы иаҭахызар, иара излаиҳәаз ала, адепутат аконституциа излаҳәо ала илакьысра азин ыҟаӡам, аха апрокуратура убас еиԥш иаау иҳадыргылозар, убригьы ҳахәаԥшуеит, иаргьы иҳәеит, дазыразуп убри аихыхра. Абас ала, 15 мш рыҩныҵҟа аҭҵаарақәа рцашьазы Аԥсны апрокурор хада аинформациа риҭаларц еицәажәеит адепутатцәеи иареи. Дениза Гергиаԥҳа, Роберт Ламиа, Ҭемыр Гогохиа, Рамо Камкьа, Аԥсуа телехәаԥшра.